chili chose iya. Koma lero president atu pichipani chatu kakhala mboma mwezi uno tamba wa folo ayambakale kuongolola kuyankhula za chipongwe zonyoza koma ine kunopo ku Southern Region ndimafuna ndi auze a HRDC kwa ntchito ya inetu ndikumanga chipani kupanga organize kupereka fundo zimene boma likufuna kuti zizichitika. Sitilola kuti wina azuke kulilongwe azuke pamene pamfiya isiyosiyedi amaona fertilizer akukwera samayankhula iya amaona amakwera kuchipatala kulibe samayankhula iya. Ndiye lero chifukwa chene kwakuti Profesa Arthur Peter Mutharika wakhala pa mpando amakonda democracy amayendesa boma mabwino samafuna mpungwepungwe ayamba kuongolola. Koma ife kuno kumwera silivomereza ngati chili chibwana azipanga ku Central Region komweko. Koma pano pa Southern Region pano ndi timu ya region ili apa silivomereza kuti kupata myezi 3 kapena myezi 4 munthu akambe kuyankhula za chipongwe silivomera. Ndale zathu zakuno ku Malawi ngati sitizitenga bwino dziko lathu silizakwera. Tikukhala ndi ndale za mangawa, tikukhala ndi ndale za mkwiyo, tikukhala ndi ndale zosafuna kukhululukirana. Tikuyiwala kunena kuti tili mmatipati, tinali mu one party system nde tidalowa mmatipati. Anthu ake ndi omwewo amene timatsogolera. Kandi chipani cha MCP chikalowa mboma anthu ake ndi omwewo amene amatsogolera. Kandi chipani cha DPP chikalowa mboma anthu ake ndi omwewo amene amatsogolera. Ndiye andale amafuna kuti aziyamba kugawa anthu pomaganiza kuti boma limene lalowa mkatimo ndi kuti ndi lawo la iwo ngati chipani. Kuyankhula anthu andale muziyankhula pofuna kukonza zipani zanu kuti zikhale zolimba. Chifukwa mukumatenga boma mukumatenga munthu ndi kumulowesa mboma koma amboma akumamutenga munthu uja ndi kumutulutsamo chifukwa choti cha performance amene amayenera kuti athandizire kuti chipani boma lichite bwino ndi achipani. Ndi pakumakhala vice versa achipani akumangoti kumulowesa munthu mboma kenako ndi kumusiya munthu uja mboma muja yekha iwo aja ndi kumakayankhula zawo ndi kumakasokoneza ndi kumakamenya anthu. Ndi kuti anthu akaona zimene zija zimene anthu aja akupanga amakamuchosa munthu uja amene ali mboma. Ndimafuna ndinene ichi regional governor akuchigawo chakumwera mwina sakudziwa kunena kuti ngati pachitika ma demonstrations ochuluka ndi nthawi ya Dr. Lazarus Chakwera. Ndi akumbuse ichi kunena kuti nthawi ya Bingwa Mutharika amene adapanga ma demonstrations amene adamuzunguza Bingwa Mutharika sanali a HRDC. Amene anamuzunguza Bingwa Mutharika anali Comrade Mavuto Bamusi ndi Comrade Undule Mwakasungula. Mwina mukuyiwala sanali a HRDC. Peter Mutharika amene anamuzunguza Peter Mutharika anali a HRDC. Comrade Timothy Ntambo, Comrade Trapezi, Comrade Sembereka ndi Comrade Bile Mayaya. Ndipo amene adamuzunguza Dr. Lazarus Chakwera anali Comrade Namiwa, Comrade Boni Kalindo, Comrade Ntanyiwa, Comrade Bakiri Muluzi TV, Comrade JB, Comrade Lady Ben Longwe, Comrade Kambanje ndi ena ambiri akina Jonathan Piri amene adamuzunguza Dr. Lazarus Chakwera. Kusonyeza kuti si amozimozi omwewo amene amangopanga zinthu zofanana. Kuti nthawi imene HRDC imamuzunguza Peter Mutharika, Mavuto Bamus and Undule Mwakasungula were quiet. And Peter Mutharika
akanakhala kuti amayembekezera kunena kuti amene andizunguze ineyo ndi Mavuto Bamus kapena Undule Mwakasungula, ndi kuti akanasokonekera maganizo. Peter Mutharika akanakhala kuti azingonyoza Mavuto Bamus kapena Undule Mwakasungula, ndi kuti akanasokonezeka maganizo, chifukwa amene adamusokoneza Peter Mutharika sanali Mavuto Bamus kapena Undule Mwakasungula. And what did Bingu do? Bingu adamutenga Mavuto Bamus ndi kukamusiya mu office mwake, ndi kukhala advisor wa ma CSOs and NGOs mu office ya president. Anali advisor Mavuto Bamus. Ena nonsenu mukuziwa zimenezo. Mavuto Bamus anakhala chete. Now lero a regional governor aku Southern Region mwina akufuna kukoma pofuna kuyankhula kuti azilimbana ndi HRDC, asayembekezere kuti HRDC ndimene ingamusokoneze Peter Mutharika lero. Chimene chimusokoneze Peter Mutharika ndi machitidwe a zinthu, chifukwa Dr. Lazarus Chakwera anthu anabweranso ndi kumapanga ma demonstrations against tollgate in 2021, kutangobwera ma tollgate. In 2022 kunabwera ma protest against corruption and nepotism. In 2023 kunabwera ma protest against economic crisis, fuel, forex, food and the like. In 2025 kunabwera demonstrations against electoral commission. Kunabwera ma demonstrations ajaonena kuti ongotuluka mwina ngati tikukamba nkhani zokhuzana ndi zikwanje. Even achipani cha DPP ndi zipani zina anabwera nkunena kuti tipanga ma demonstrations. So ma demonstrations ndi ali mu constitution ya dziko la Malawi. Siolesedwa. Ma demonstration siolesedwa, ngakhale president alibe mphamvu zoti akhoza kulesa ma demonstration. That's what people should know. Koma, what are we saying? We are saying kunena kuti tisamapale moto dala, tisamayase moto ndi petro, cholinga chonena kuti amene agona adzuke amusokoneze munthu. Zimene ayamba a regional governor aku Southern Region ndi kufuna kunena kuti adzuse anthu, ayambe kupanga mapokoso kuti waja azibwera ndi kumakanena kuti ife timuteteza Peter Mutharika. Chifukwa panopa anthu mwina angoyankhula chakuti konzani andi zina zikumakonzedwa, a president akumamva akumakonza. Now anthu kuyankhula it's not a crime. Kutero kuti wina akabwere momote akafotokoze za zimene president Professor Arthur Peter Mutharika wapanga in 100 days or in 135 days imene wakhala pa mpando, akufuna ayambe HRDC. Ndikufuna ndikuuzeni ichi, ngati mumayenda pa ground, ngati muli ndi information yokwanira, amene angayambitse ma demonstrations muziko lino la Malawi sakhala a HRDC. Amalawi paokha adzuka. Mademo amene anachitika mu nthawi ya Bingu Mutharika, nthawi imene kunali Undule Mwakasungula, anthu anangodzuka okha, palibe amene anasogolera mademo. Undule Mwakasungula nali ali kwina atabisala kwina. Anthu anapanga okha mademo kuchokera kwa Chinsapo, kuchokera ku Kawale, kuchokera kuti, kuchokera kunzuzu mpaka kudaphedwa anthu okwana 20 aja amene adaphedwa nthawi ya ma demonstrations. Nthawi imene ijayo chifukwa chonena kuti anthu samayankhidwa madandaulo awo, amangokazi chizonena kuti kumango asiya, andi kunali kulimbana ndi ma demonstrators, kunali kulimbana ndi ma activists, ena kuti kumangidwa, ena kutani. So lelo ineyo ndakhala ndikunena kuti mukakhala ndi munda, nde mundawo mukuzala chimanga chofanana, mukuthira fertilizer ofanana, chaka ndi chaka zokolola zake zimakhala zofanana. Mwina a president Professor Arthur Peter Mutharika akanabwera ndi nzeru zasopano zosintha ngakhale so kuchipani, kuti anthu amene amakhala ndi mitima yongoti koma ifeyo ndi enu ake achipani, ineyo ndi amene ndikuyenera kukhala ndi mpando, mwina akanasinthaso zikadakhala bwino. Zimene ayamba a regional governor akumwera kumayankhula against HRDC, zimene zizi kungokhala kuti wayankhula anali regional governor wa Central Region kapena anali regional governor wa ku Northern Region, ikanakhala nkhani mwina so akanakhala kuti achotsedwa.
ine ndikukhulupirira kuti ndi omwewa a regional governor aku Southern Region amene anabwera ndi kukapanga press conference ku Crossroads ndi kumakanena kuti boma linaluzika chifukwa choti kunali ku State House kunali mulonda amene amalandira 500 koma anali ndi magalimoto 40 amene yoyo ndi amene analuzisa boma. Nthawi imene atakwiya kwambiri anapanga press conference ku Crossroads. Andikupezeka pa mpando uwu kunali kuja kuti atachotsedwa anachita kukhululukiridwa. Lerolo akamabwera ndi kumayatsa moto kumafunira triple petrol kuti anene kuti yayi koma amene anapanga mademo HRDC azilimbana nawo. Iyayi. This time around ku HRDC kuli akayatsa. Mukaona mene akupangira kayatsa. Sakubwera ndi approach ya ma demonstrations. Akubwera ndi approach ya kulangiza. Akubwera ndi approach yodandaulira. Akubwera ndi approach yonena zimene amalawi akuzuzika nazo. President akamalamula andi mukamadikirira kunena kuti kuzingobwera ma praise mukunama chifukwa boma limachita ma blanda now and then. Palibe anthu amapezeka zichizoti alowa mboma ndi kutuluka ndipo kuteteza boma kumakhala kowawa. You teteza this apanga ichi, you teteza this apanga ichi, you teteza this apanga ichi. Chifukwa chonena kuti kumakhala ma situation osiyana-siyana, ma situation samafanana. Then mafuna ndinene kuti chonde tiyeni tisamayase moto pofuna kuti tipindulepo. Kuyankhula konena kuti pangani ma demonstrations kaya muzipanga ku Central Region kwanu komweko ife kumwera kuno simungaza pange titetezako. Zikutanthauza kunena kuti mukulamula ku Southern Region koka. Anthu a Central Region mulibe nawo ntchito. Katundu wa anthu a Central Region mulibe nayo ntchito. Kuonongeka kwa zinthu za Central Region mulibe nako ntchito. Koma muli ndi ntchito ndi kuteteza zinthu za kumwera zokha. So musayiwale kunena kuti ikulamula dziko lino ndi DPP. DPP ikuyang'ana kosekose. Ikuyang'ana kumwera, ikuyang'ana pakati, ikuyang'ana kummawa, ikuyang'ana ku north. Simunganene kuti yayi ngati kuli kupanga mademo pangani pakati, ngati kuli kupanga mademo pangani kwakuti kwa kunoko ayi. President amayenera kuteteza dziko lonse. Namiwa adapanga ma demonstrations patangotha mwina 3 weeks yokha tonse alliance italowa mboma amene anakayambira ku parliament kumene namiwa anamangidwa ndi anthu ena a DPP okwana 20 amene anakamangidwa mpaka ukafika kumkukula court kumene anazauzidwa kunena kuti iweyo usazapange mademo kufikira milandu yako yonse itatha. Mwina simukukumbukira zimenezo kusonyeza kuti ngakhale mu nthawi ya Chakwera ma demonstrations analipo. Ndipo history ndimenda kupatsaniyo kuti nthawi ya Bingwa Mutharika adapanga mademo sanali ya HRDC. Adapanga mademo nthawi imeneja anali Mavuto Bamusi ndi Untule Makasungula. Nthawi ya Peter Mutharika amene adapanga mademo anali ya HRDC Timothy Ntambo, Trapeze Sembereka, Bile Mayala. Nthawi ya Chakwera nde kunali chisawawa paka kumachita kutuluka ma organization aja ongotuluka pomwepo akuti Concerned Citizen for Credible Elections amene anapanga amapanga ma demonstration against Malawi Electoral Commission. Kunali ajina Boni Kalindo amene anapanga ma demonstration against kukwera kwa toll gate kumana kuti toll gate itsike isakhale pa 1000 isakhale pa 1000 ikhale pa 500 isakhale pa 2000 ikhale pa 1000 ikhale pa 500 pamene amakambirana anthu nkumakalandira ndalama ku area 10. Zino zakhazi kuchitika zimenezo. Ma protest against corruption and nepotism zakhazi kuchitika zimenezo. Ma protest against the cost of living kumene anthu amanena kuti aya fuel apezeke, forex apezeke, food chanjani. Lero this time around aliyense amene akukamba akungokamba nkhani yokhuzana ndi chimanga. Komatu umoyo wa munthu it's not about chimanga only. Umoyo wa munthu uli ndi zinthu zitatu ngati Kamuzu amanena kuti ngati uli ndi malo ogona, chakudya ndi chofunda ndi kuti iwe ndiwe olemera. Even the Bible says so. Ngati uli ndi malo ogona, uli ndi chofunda, uli ndi chakudya, zimenezozo zikukwanire.
So ngati dziko sitingangoyima pa chimanga pokha, chimanga chatsika, njala kulibe, dziko linotu la Malawi sidakhalepo ndi njala, munthawi yachakwera sidakhalepo ndi njala, even munthawi inoyo yapita Mutharika sidakhalepo ndi njala. Njala ikamakhala mu dziko imakhala chazonena kuti ngakhale nzimbe sungayipeze pansika, ngakhale mtedza sungaupeze pansika, ngakhale mbatata sungayipeze pansika, ngakhale mpunga sungaupeze pansika, ngakhale chani chakudya chilichonse. Ife dziko lino tidalandirako ufa uja wa yelo ochokera ku Kenya, if not Zimbabwe, kusonyeza kuti nthawi imeneyi ayo umati ukafika pansika olo nzimbe anthu kukanganirana, chinangwa kukanganirana, anthu nkumagwa nkumafa. Koma this time around anthu akufuna kupangira kampeni, anthu andale kupangira kampeni chimanga. Dziko lino munthu sungafe chifukwa chonena kuti ulibe chimanga nyumba. Mbatatesi ukapita pena paliponse kuli Zulu kuti kuntcheu konse kumbatatesi zilipo. Anthu akumwera kumanena kuti aya akudya chitedze, koma kuchonseyo mpunga ukukhala misika panamwera kuti mpunga anthu akulima ali nawo, koma akuti ayi tikudya chitedze. Kodi munthu kudya mpunga unene kuti ufa ndi njala? Kodi munthu kudya kupha nsomba ndikuphika nsomba ndikudya unganene kuti ufa ndi njala? Koma chifukwa cha ndale, anthu andale amafuna kuti azipangira kampeni njala, azioneka ngati ndi anthu okhoza, pamene ma infrastructure tidakali pa zero. Zomangamanga izi zidakali pa zero. Sitikumanga zinthu zolongosoka, sitikumanga ma building abwino, sitikukhala zija zoti transportation izikhala, communication izikhala yosavuta, panopa kuti muyende misewu sili bwino. Ndeti kunena kuti ayi koma munthu wachita bwino, ndiye tiziyamika. Iyayi anthu akanena kunena kuti misewu infrastructure sili bwino, security sili bwino, anthu akuchitidwa kidnap panopa, akuchitidwa abduct, ndikuti security sili bwino, anthu akuberana pa nyumba kubwera ndikutenga galimoto munthu ndikumulanda, kaya kuti ndizangongole kaya ndizachani, koma akutenga mfuti ndikukalanda munthu payekha galimoto. That is security erupts. Sikuti sizili bwino. Ngati dziko anthu alephere kuyankhula, kuti akayankhula anena kuti HRDC akufuna kupanga ma demonstrations, ndibwereze ma demonstration ndi right ya anthu, koma pasabwerese anthu andale amene munakhala kale mipando kufuna kuti mwina muzikoma popita kuti sana kupaseni mwina maunduna, ndemo ufuna kuti akupaseni maunduna pofuna kuti mwina muzikhala ngati kuti mukugwira ntchito. Kugwira ntchito ndi kupanga misonkhano yolimbikisa achinyamata, achita support bwanji the party, achinyamata atukuka bwanji, achinyamata pa mudera lanu ngati region yanu akusangalala bwanji ndi usogoleri, achinyamata aja akamaoneka akuchitika bwino, akukhala akuchitidwa empower. I'm telling you, chipani chimakhala chokoma chokha. Ngakhale amademo amachita kuona okha kuti ifeyo sitingapite ndikupanga masewera ku Southern Region chifukwa chonena kuti achinyamata ake ndiotetezeka, osati kukuwa galu okuwa saluma. Kutengo zimene mukupanga inuyo a regional governor ku Southern Region ndikungokuwa kumene koko simungalume kuti mademo abwere anyo inuyo simungayimepo chifukwa choti mulibe anyamata amene munachita empower. Kufikira lero anyamata akudandaula, sakusangalala kuti ali mboma, aliyense ali wodandaula. Kodi ndi chifukwa chani a JB achita backtrack? Ndi chifukwa chani mukati muone inuyo kaya anyamata ambiri amene amakusupportani, amene anasupporta kwambiri kumabwera pa social media achita backtrack? Ambiri ngakhale wa DPP akachita chinthu choyipa sakumubakira, iwonso ndi amene akumuluma munthu wa DPP. Ndi chifukwa chani akupanga zimenezo? Anyamata akwiya, anyamata sanachitidwe empower. Nde pali nkhani yonena kuti inuyo musamale imeneyo chifukwa anthu awawa akhoza kujoina anthu amene akuona kuti zinthu sizikuyenda bwino. Koma mukabwera kuti muzipanga zakale, kuti kale tinkapanga chonchi, kale tinkapanga chonchi, tinamenya bile mayaya, tinapanga chani, dziko linotu lidakuwa. Pamene anthu amapanga ma demonstration ku Central Region ndikamenyedwa, anthu adakuwa. Ngakhale President Peter Mutharika adayankhulako kunena kuti musiye zomenya ma demonstrators, musiye zomenya anthu opanga ma demonstration. Ngakhale Abakiri Muluzi, a Joyce Banda, ma former president adayankhulapo. Lero situkhulupirira kuti inuyo a DPP mungakhale pa forefront
kuti muziyamba kumayankhula zokhuzana kuti yayi kwathu kuno tikisateteza ayayi musapange mademo ndeti kutithana nanu kumeneko ndikukhala ngati kuli kupha ufulu wa anthu umene ali nawo wa mu constitution opanga ma demonstrations. Mukapita kuli Longwe a DC avomereza kuti anthu aku constituency ya Bwaira akhoza kupanga ma demonstration akuziwa kuti ndi ufulu wawo. Anthu aja aende peaceful demonstrations koma kuti kukhale kuja kuti sitikulolani mungangopanga tikuphani tikupwetekani zimabweresa mkwiyo kuli bwino kwalola anthu apange ma demonstrations awo akapereke petition yawo ufulu wawo anthu asapange zipolowe. Thus mene zinthu zimayendera ndipo palibe amene amachosedwa pa mpando chifukwa choti cha ma demonstration. Peter Mutharika adakhala 2019 mpaka 2020 yonse opanda kuchosedwa pa mpando koma kunali ma demonstration. Ndi chisankho chimene chidamuchosa pa mpando. Nde musamanamizidwe musamakhale ndi udani ndi anthu amene akungofuna kukuunikirani. Ndi anthu ambiri amene akukhala ndi mabungwe amene azifuna kuunikira ndi ma advisors oyamba amene inu mukhoza kumakondwera akamakhala kuti akuchitira advise rather than kumafuna kuamenya kubwera patsogolo kuti mukhala ngati kuti ndi anthu opanda ntchito mu dziko. Palibe dziko limene limatukuka limakhala lopanda ma CSOs, limene limalimbana ndi ma CSOs limatukuka kulibe. Ama CSOs ali ngati mouthpiece. Ndikufuna ndikuuzeni boma lili ndi magawo 7 timangoyang'ana magawo 3 executive, legislature and parliament. Komanso ma CSOs ali mgulumo, ama church ali mgulumo, ama media ali mgulumo, ama CSOs ali mgulumo amene amayendesa nawo dziko. Si adani adziko ayi, si adani aboma ayi. Ine ndine Frederick Bire Malata.